Rwan heddiw dwi gyda theulu sydd yn cadw 800 o benne o anifeiliaid. Felly fysa chi'n disgwyl mae defed neu wartheg godro iddyn nhw. Ond na, mae'r bobl yma yn cadw moch. Mae niferoedd y moch sydd yng Nghymru wedi lleihau yn aruthrol dros y degawd dwytha yma. Ers 2001 mae gostyngiad o 43% wedi bod, a gostyngiad o 77% o'i gymharu â niferoedd 1997. Mae'r sefyllfa'n debyg iawn yma ar ffarm Andrew Davies a'r teulu, sef trial Mawr yn Llanon ger Abereiron. O ganlyniad i flynyddoedd anodd iawn i ffermwyr moch, mae wedi gorfod newid i ffordd o ffermio, ac felly, heb droi cefn ar moch yn gyfan gwbl, mae'n cynnig gwasanaeth magu moch ar gytundeb i ffarmwr arall. Yn October, dath y moch cyntaf mewn yn October, 300 wrth ni. Ni lan i 800 nawr, gobeithio mynd lan i 1000 a bach mwy. Maen nhw'n lan 6 i 8 wrth o ddod, a wedyn maen nhw'n mynd, ni'n cadw nhw wedyn am 100 o diwrnodau i cael nhw lan i'r pwysau'n iawn, a maen nhw'n mynd off wedyn. Chi wastad, dwi'n deall, wedi cadw moch, ac oedd eich tad ci cadw moch, ond dwi ddim yn greu synwyr i chi ddal ati fagu nhw mewn amlwg? Na, fi oedd ci'n cadw moch, amser ni o'n nhw'n talu, o'n nhw'n talu dda, ond benodd achos bod nhw wedi stopi talu. Boi. Oedd y lle wag yn bach, a nawr nes i nôl i cadw cwpl wchod. Ni lan i 10 hwch nawr, yn hunan, os just so fe'n viable i fi gyda 10 hwch i magu i gwerthu fel cig, chymod? So, mae'n ni hwylo ffordd arall yn neud e. A beth oedd angen? Ydych chi wedi gorfod gwneud rhyw fath o gynllun busnes? Wedi gorfod adeiladu siediau o'r newydd i ddarparu lle ar gyfer y moch yma? Y siediau dan ni'n barod, ar gyfer moch, achos na gyd oedd ynddyn nhw, chymod. Os yw'n pwrpas arall, maen nhw rhy isiel i roi da mewn. Bydde fe rhy dwy yma, defed, dim digon ar, chymod, ni'n mynd trwyddo. Ond, so, wnaethon ni cynllun busnes i mynd i'r banc, wnaethon ni fenthu arian y banc, a ni wedi jyst ail wneud y siedau i gyd, so mae'n gweithio reit dda. Wedyn, dwi'n mynd disgwyl i ti ddweud beth yw'r trefniant ariannol, ti'n gwybod, ond mewn ffordd, ydy fe wedi caniatáu ti i gael incwm sicr bob mis? Siw mae'r arian yn dod mewn e? Odi, bydd arian yn dod mewn, chwod, bydd e'n talu efo moch fel bod nhw'n mynd off. So bydd regular income bob mis i gael, fel job, chwod, yn office neu rhywbeth ond. Mae Ken Austin o gwmni The Welsh Farmiad yn Mhenrhyn Gwyr yn cadw moch Cymraeg pedigree ers ambell i flwyddyn ac wedi cynyddu'r niferoedd yn ara bach. Mi benderfynodd Ken bod angen ei hangu eto arno ac yn chwilio felly am ffarmwr i fridio moch drosto. Welsh Farmiad wedi dechrau tua blwyddyn yn ôl, lawr yn Gawa. Oedd un o bridwr moch Cymraeg wedi dod nôl mewn i magu nhw. A dechrau off, wedi codi esbryd, mae tua dros 200 hwch dan nhw. Waw. Gael fyna. A wedyn siop cigydd yn Sgeti yn Abertawe hefyd. A wedyn, fel bod cwsmeriad mwy o cig, oedd chwant i ni symud blan a edrych am finishing unit. A pan dath Andrew mewn i fe. A sy'n ma pethau wedi bod yn mynd nawr te, da chi wedi mentro, da chi wedi creu'r cysylltiad yma. Mae Penrhyn Gwyr a Cheredigion yn bach yn bell. Ydy, ond dim lot o pobl yn Cymru sy'n adeilad yn iawn i roi moch mewn. A oedd chwant i ni gael as quick as possible. A na pan des i'n lan fan hyn, o'n i'n gwybod bod Andrew bod y shed stagau o blaen. As ti'n gwybod ers y ffair gea, oedd e wedi gwneud da iawn fyna. Mae'n gwybod sut i magu moch yn berffaith. So na pan oedd e'n swto'n iawn. A beth yw'r adroddiadau chi'n gael nôl nawr gyda'ch cwsmer Ken Austin lawr yn Penrhyn Gwyr? Di'n hapus gyda'r sefyllfa fel mae wedi tro mas? Ydy. Mae blas i gael gyda cig, dwi'n weld. Mae pawb yn dweud bod ni. Ni'n naw gwerthu cig lawr yn Caerdydd dros ato cyfyddin. Yn Llanelli a pethau fyna i cigydd eraill a restaurants a hotels. Mae'n gweithio achos bod cymaint o hwchod i gael dy fe. Mae fe gallu troi mas cymaint na mwy o moch. A achos mae mochyn Cymraeg yw e, ni'n trial cael y mochyn Cymraeg nôl ar y map de, fel A mae fe'n dod mewn i ffasiwn, mae nhw'n dechrau gweld bod y mochyn Gymraeg yn rhywbeth special. So
Wedi eitha. Y ffordd i ni'n neud e nawr, mae fe'n cadw lot mwy o hwchod lawr y gawr. A bydd e'n pigo rhywbeth i magu mas o rhain, so mae nhw'n dechrau codi. A dwi'n deall hefyd bod chi wedi cael llwyddiant mawr y llynedd yn y ffair eia, enghraifft, gyda arddangos Moch. Do, gyda ni y prif campwr am y par a prif campwr am y mochyn yr unan. So na, o'n i'n hapus iawn da hwnnw. Dipyn o menter yn dyw e, rhywbeth newydd mewn ffordd. Newid cyweiriad. Odi. Mi'n joio moch. Na gyd fi sy'n neud i'w moch. A lot o pobl yn gweud bod fi'n gall. A mochyn y costi extra cymaint i cadw. Ond na, y pobl ei da i nefyd, ond na, moch i fi.